Tere, mina olen Uko ja räägin teile täna, kuidas valida endale sobivat jooksujalatsit. Me alustame jooksmisega. Me võiksime valida ideaalis jooksujalatsi, millel oleks vahetald natukene massiivsem, mis surmaks paremini põrutusi, kaitseks jalga. Ja veendu, et jooksujalats saaks valitud vastavalt teie jalatüübile ning oleks ka piisavalt ruumikas teest varvastest. Miks me peaksime valima maastiku jooksujalatsit? Väga lihtne, me tahame joosta lahtisel pinnasel, metsa vahel, pargis ja me tahame teha seda turvaliselt. Selleks on siis jalats varustatud juba sügava mustriga alustallaga, torkekindlama vahetallaga ja loomulikult ilmastikukindla pealsega. Jooksujalats edasi jõudnule, ehk siis jooksujalats võiks olla juba kergem, võiks olla hingavama pealsega, laugem ja piisavalt hea äratõukevõimega.